Satu, dua, Wes ayo. tiga. Selamat ulang tahun Dek Sila. Sama-sama. Panjang, Panjang umur, sehat, Sehat, sentuh, sentosa. Wes dipeluk. dipeluk. ya kan dikek. Terus dipeluk. Nanti unboxing. Kamu dulu. Engko jadi pakai engko. Enggak gitu, enggak gitu. Kok iringan? Ya Allah. Tak apa-apa. Unboxing. Nanti Ya pintar men. Yo karo ngomong. Bilang Mbak, terima kasih Dek Mbak Ada. terima kasih Mbak Ada dipateni. Apa sangka deh? Itu ada selotip. Jangan dianu. Penasaran ini. Penasaran apa Mbak Sila? Jajan dong. Enggak, di situ dalamnya ada bandung. Apa enggak di sini? Kok penasaran? Masalah mungkin salah sabar lah. Aku ya punya bandung. Cah telu podo. Ini. Wah! Am. Yupi. Ini ada ini. Ya piye sakit. Makanya piye? Enggak tak pakai. Lah, Ada ini di dalamnya tapi masih ada. Ada uang banyak. nanti pakai. Jadi pakai dong.